പോത്ത് കച്ചവടം. ഇനി സമയങ്ങളെ കളയാൻ ഞാൻ ആരാന്നറിയണം, അത്രയല്ലേ ഉള്ളു. ഞാൻ മാണിക്കാം എന്താണല്ലേ. ആയുസ് സൂര്യൻ ഉദിക്കുന്നവരെ ഉള്ളൂ മനോഹര. എന്റെ മകന്റെ വാഹനവ്യൂഹം മധുരയിൽ നിന്ന് പുറപ്പെട്ടു കഴിഞ്ഞു. ഇനി അവന്റെ കളിയാ സംഹാര താണ്ഡവം. രാജയും രാജയുടെ പിള്ളേരും സ്ട്രോങ് ആണ്. ഡബിൾ സ്ട്രോങ് അല്ല, ട്രിപ്പിൾ സ്ട്രോങ്. Turn the fucking bass up. ക്യാപ്റ്റൻ എന്നതിനേക്കാൾ ഡിഫൻഡർ എന്ന് പറയുന്നതാണ് എനിക്ക് കൂടുതൽ ഇഷ്ടം. ചരിത്രമൊന്നും ഗോളടിച്ചവന്റെ കൂടെയാണ്. പക്ഷെ ഡിഫൻഡർമാരെ ഇല്ലാണ്ടാക്കിയ എണ്ണമറ്റ ഗോളുകളാണ് പല കളികളുടെയും ഗതി മാറ്റിയെന്ന് ആരും ഓർക്കാറില്ല. Ti moja, się moj demola, aman demola, aman demola. Ti demola, szkoły się moj demola, aman demola, aman demola. Ti moja, się moj demola, aman demola, aman demola. Ti demola, szkoły się moj demola, aman demola, aman. شام موازی ایو ادامت مکادی با داشتم شیفون پرش فستانت خون دوشم باشا کریت مامت مصم شتی مکسویتان گامت یاله آنه یای شایف اولو لولا تو بیر دیسی جار بدم افشه اون به حل میشه دی آیشه دی موی آیشه موی دی مولا آما Lily was a little girl, afraid of the big white world. She grew up within her castle walls. Now and then she tried to run, and then on a night with the
setting sun. She went in the woods away, so afraid, all alone. They warned her, don't go there. There's creatures who are hiding in the dark. Then something came creeping. It told her, don't you worry, just follow everywhere I go. Top of all the mountains of valley low. Give you everything you've been dreaming of. Just let me in. Ooh. Everything you want to go, that'll be the magic story you've been told, and you'll be safe under my control. Just let me in. Just let me in. She knew she was hypnotized and walking on cold thin ice. Then it broke and she awoke again.